Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anne alloa, nia' ero' kupappiassengangki' sala se're tampa' pa'jappa-jappang anjo niaka ri Takalara', iami antu nikana Wisata Pantai Bintang Galesong. Anne tampa' pa'jappa-jappanga attampaki ri Jalan Karaeng Salamaka, Kassi Lompo, Bo'dia, Kecamatan Galesong, Kabupaten Takalara', Sulawesi Selatan, Indonesia. Tike' pantamang ri anne wisataya iami antu 25.000. Pamandangang pantai yareka tamparang Galesong angngerang suasana liburanga sanna' nyamanna, apa poeng punna siagang ngasengki' bija pammanakanta. Jari, mae maki' ri Takalara' a'jappa-jappa punna erokki' anciniki anne rikanaya Pantai Bintang Galesong. Hotele' ri kawasang wisata Pantai Bintang Galesong ammallaki ruang batu restorang, yareka balla' pangnganreang. Anjo akkullea nitampaki bilangngang wisatawang. Sala se'rena attampaki ri sa'ri utara, anjo singampika kollang pa'langiang, na restorang makarua attampaki ri bagiang selatang, singampiki siagang parallakkeng pakkare-karenang ri roang tassungkea. Wisata Pantai Bintang Galesong tena kana rancangang wisata kawasang cappa' tamparang na pesisirna naangka', mingka ri bibere' pantai nia' kollang pa'langiang. Anjo tena tong ambetai ga'gana na pantaina. Wisatawang akkullei nakarannuang pamandangang pantai siagang nasa'ringi kanyamanganna a'lange ri anjo kollang porea. Kollang pa'langiang anjo niaka ri inroi ri belo-belo siagang patong-patong anjo kammaya Eropa. A'rupa-rupai dattara' kanre-kanreang niaka ri wisata Pantai Bintang Galesong, iami antu ebara'na coto Mangkasara', konro, pallubasa, pisang epe', barongko, sop saudara, siagang maraenganna pole. Ri Pantai Bintang Galesong, tassadiai 20 kamara' mandi anjo rijagaya katangkassanna. Ri parallakkeng tamparang, wisatawang laloasaji angngerang bokong, ebara'na kanre-kanreang na minumang battu pantara'. Pa'bangngiang wisata Pantai Bintang Galesong a'jari sala se'rei pa'bangngiang lompo ka anjo jumla kamara'na jai ri parallakkeng Mangkasara'. Anjo kamara' tassadiaya a'rupa-rupa tonji. Anjo fasilitas aulana sanna' tong porena. Katassusungi ri kadera, anjo sannaka rappina susunganna. Ikatte tu mangngara' bombanga, bajiki ampe-ampeta. Ikatte tu mappakasunggua, asseng tongi empoanta. Ikatte tau sanro bonea, tutuki ri kana-kana. Nia' todong nikana night view, yareka nikana pamandangang bangngi. Amang sannang pa'rasanganta, salewangang tallasatta. Pamandangang bangngina anu sanna' mamo suara'na. Wisatawanga ammempo-mempoi anciniki pamandanganga anjo niaka ri Pantai Bintang Galesong, anjo sannaka suara'na, na sannaka porena. Pakakasa' pakkare-karenang anjo niaka ri wisata Pantai Bintang Galesong a'rupa-rupai, tassadia pakkare-karenang ana'-ana' najai pammileanna. Wisatawanga akkullei a'dongko' yareka appajappa motoro' cross, skuter metik, sa'genna pakkare-karenang kareta gentung. Punna anjo wisatawang lompoa, rupa pammileang pakkare-karenang anjo tassadiaya iami antu pakakasa' akkullea assisambung siagang gio' kale. Appakakasa' je'ne' ebara'na banana boat, yareka biseang gatta, anjo rupanna kammai unti, siagang pakakasa' jet ski, sa'genna pakakasa' juku' anri'ba' yareka flying fish. Nania' todong panynyewang kappala' poro ammekang ri kawasang tamparanga. Pakkare-karenang ri tampa' tassungkea, ebara'na spider webs yareka nikana jala laba-laba, balla' poko', jambatang takkondo', siagang maraenganna pole. Jari, punna erokki anciniki kanyamangang siagang kasuarang anjo niaka ri Pantai Bintang Galesong, mae maki' a'jappa-jappa ri Takalara' siagang ngaseng bija pammanakanta. Sikammaji injo kapang akkulle kupappiassengangki' anjo nikanaya Pantai Bintang Galesong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.